Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi wa bihamdihi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wal aqibatu lil muttaqin, wa la udwana illa alaz zalimin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa alihi kama la nihayata li kamalika wa addi kamalih. Allahumma aslih ummata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa farrij an ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam warham ummata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wanshur wahfaz wa ayyid nahdatal watani fil alamin bihaqqi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Waalaikumsalam. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'du. Bapak Ibu jamaah pengajian ba'da subuh yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Pertama-tama puji beserta syukur wah jari kewajiban leq tiang pelungguh sami, tengiring ucapang puji syukur nike kole jok Deside Allah Subhanahu wa taala. Yang mana dengan limpahan rahmat, taufik, hidayah serta inayahnya jua, alhamdulillah. Dengan nikmat iman Islam, nikmat sihat wal afiah, terlebih-lebih dengan nikmat umur belo. Hingga dengan nikmat-nikmat tersebut, alhamdulillah, tiang pelungguh sami leq kelemaq niki pulih hadir. Tentu tidak ada lain melainkan tiang pelungguh sami terus-menerus mengharapkan ridha Allah Subhanahu wa taala melalui segala amal ibadah saq mun tengiring gawe, terutama hadir dalam majelis ilmu, hadir dalam taman syurganya Allah leq dunia. Ya jari nilai tambahan amal ibadah. Ya jari sangu untuk menghadap Allah Subhanahu wa taala, mengarungi, menjalani irup suahat irup leq dunia. Karena kari dua alam saq tengiring tempuh, jamaah sekalian. Saq paran aran alam barzah, saq kedua alam akhirat. Sementara saq dua alam niki sampun telewati satu alam teparan aran alam kandungan. Waktu saq irup leq tiang inaq selama 9 bulan 10 jelo. Jari selapuq tuah alami saq paran aran alam kandungan niki dait salah satu syarat apa tao jalani alam-alam berikut harus telewati saq paran aran alam rahim, alam kandungan. Suahat saq alami di alam kandungan ibu. Pelungguh sami, alhamdulillah saat niki nyikat lo jalani alam saq kedua. Teparan aran alamus syahadah. Alam nyata, alam dunia. Nah, niki leq alam dunia niki endah relatif tergantung dari ketentuan napi saq wah tentuang siq Deside Allah Subhanahu wa taala leq alam rahim. Alam rahim, alam kandungan ibu niki ye tao tetentuang. Pire kengoneq teirup leq dunia, pire tenyembih rezeki, berembe perteke perjalanan, jari ditentukan leq alam kandungan. Waktu saq tetiupang roh siq Deside Allah Subhanahu wa taala. Leq alam dunia niki penentu solah lenge ne tedait leq alam-alam berikut tergantung berembe perteke perjalanan teirup leq dunia. Ya ampun, manik Baginda Rasul, jamaah sekalian, saq aran alam dunia niki teibaratang nembung bangket, teibaratang kebun, teibaratang bangket ya tao tebercocok tanam. Mbe hasil lemaq ya tedait suahat saq irup leq alam dunia menuju alam barzah, alam akhirat. Ya ampun, ye penentun alam dunia niki. Untuk nike, mumpung temasih tican kesempatan, mumpung temasih tican sehat, belo umur, silaq temanfaatang irup leq dunia niki, pete boyaq jari sangu untuk menghadapi irup selanjutnya. Dan mudah-mudahan kehadiran pelungguh sami leq lemaq niki termasuk bagian daripada orang-orang yang terus-menerus berada pada jalan yang diridhoi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Setiap gerak langkah niki selalu diridhoi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan menjalankan perintah-perintah Allah, menjauhi larangan-larangan Allah dengan penuh kesabaran. Ndaq doang tinggalin dunia niki, jamaah sekalian, melainkan berbekal iman dan takwa. Karena ia jadi syarat untuk menghadap Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala ketika kita menjalankan segala perintah Allah, jauhang segala larangan-larangan Allah, atau yang disebut dengan takwa. Takut kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala melalui menjalankan perintah Allah, menjauhi larangan Allah. Mudah-mudahan ketekunan, keistiqomahan pelungguh sami niki terus sampai akhir hayat, sampai terpanggil menghadap Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam keadaan husnul khotimah. Amin, amin, ya rabbal alamin. Kedua kali, selawat beserta salam tercurah jua ke junjungan alam Nabinta Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Mudah-mudahan karena kuat lueq berselawat, terlebih-lebih mangkin tiang pelungguh sami berada di bulan kelahiran Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yakni jelo saq kepiren jari jamaah, ketelu. Jari taun tanggal 1 Rabiul Awal, yakni tanggal eleq jelo Jumat, Sabtu, Ahad, berarti kelemaq niki adalah hari ketiga tiang pelungguh sami berada pada bulan Rabiul Awal. Dari kunci inti daripada memperingati Maulid niki, yakni tekuat-kuat bersyukur jok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala karena melalui kelahiran Baginda Rasul, tiang pelungguh sami tao aran salaq kenaq mengetahui tentang ajaran-ajaran yang diridhoi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala melalui agama Islam. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Kuat-kuat dan berselawat. Terlebih-lebih sebagai tanda syukur tiang pelungguh sami dengan kehadiran Baginda Rasul pada bulan Rabiul Awal niki, tesuruh kuat-kuat dan baca selawat. Bapak Ibu jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, tengiring lanjutang pembahasan kitab Khasaisul Ummati Muhammadiyah, yakni kekhususan keistimewaan saq tebeng side-side Allah Subhanahu wa Ta'ala tiang pelungguh sami selaku umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Antara lain, di antara sekian keistimewaan sampun terbahas, masih terbahas tentang kelebihan dengan saq gawe salat. Mangkin tengiring lanjutang syarafus salatil jamaah, kelebihan, kemuliaan dengan gawe salat secara berjamaah. Di antara sekian macam keistimewaan tiang pelungguh sami selaku umat Nabi Muhammad, tican tepahala berlipat ganda ketika tegawe kewajiban-kewajiban salat secara berjamaah. Syekh Maulana Syekh Sayyid Muhammad Alawi Al-Maliki Al-Hasani di dalam kitab niki menjelaskan, jemaah, bahwa di antara sekian keistimewaan umat Nabi Muhammad, Allah ican lamun tegawe salat terlipat gandang pahala dibandingkan dengan salat sendirian. Antara lain, anna salatal jama'atu tuzidu ala salatir rajuli munfaridan bi 25 dhi'fan. Dengan saq gawe salat secara berjamaah, bandingang salat mesaq, yakni kelebihan 25 derajat. Di dalam riwayat lain, jamaah sekalian, dijelaskan yang diriwayatkan oleh Abdullah ibnu Umar radhiyallahu anhuma, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, "Salatul jama'ati afdalu min salatil fadzi bi 27 darajah." Salat berjamaah lebih afdal ketimbang salat mesaq dengan perbandingan 27 derajat. Nah, niki. Lamun umat-umat lain ndeq nuah tebeng. Cara beribadah dilipat gandakan niki ndeq nuah. Ya ampun, keistimewaan tiang pelungguh sami selaku umat Nabi Muhammad, apapun tegawe, kaitan tentang ibadah, amal ibadah selalu dilipat gandakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ia hikmah, ite selaku umat Nabi Muhammad tebeng umur konteq, laguq nilai ibadah berlipat ganda. Lamun umat Nabi lain belo umur, laguq nilai pahalan terbandingan siq umur Nabi Muhammad, umur umat Nabi Muhammad niki jauh lebih besar. Umat Nabi laeq tebeng umur sampai 400 tahun, jemaah. 500 tahun. Ada yang dikasih umur sampai 1000 tahun. Laguq nilai pahala niki sekediq. Nah, tiang pelungguh sami selaku umat Nabi Muhammad, walaupun saq ndeq rata-rata berumur 100 tahun, jarang dengan berumur 100 tahun, ndeq selapuq dengan berumur lebih leq 100 tahun, laguq nilai pahala bau teimbangi isiq umur umat-umat zaman laeq sampai umur 200, 300, 400, 500 tahun. Nah, niki ya kelebihan. Maka nika sangat kita bersyukur bahwa kita berada dalam masa umat Nabi Muhammad dan menjadi umat Nabi Muhammad tican te pahala yang berlipat ganda. Salah satu contoh, lamun te sembahyang mesaq timbang dibanding dengan salat secara berjamaah, araq dalam riwayat 25 derajat, dalam riwayat lain 27 derajat. Timbul pertanyaan jamaah sekalian, kemben ampun berbeda? Anjak pade ente lipat gandang laguq kini dalam riwayat lain kena 25 derajat, dalam riwayat lain Rasulullah bersabda 27 derajat. Nah, niki kemben ampun berbeda tergantung berembe care ente sembahyang. Unin Imam Nawawi leq dalam kitab niki tejelasang kaitan tentang saq kena 25 derajat kance 27 derajat niki, beliau menjelaskan tergantung ite saq gawe salat, kekhusyukan dalam salat, apakah selapuq sunah-sunah leq dalam salat niki selapuq tegawe, dait embe taoq tesolat, dait pire kulit kancen tesolat berjamaah. Ie bedang. Lamun araq sunah-sunah haiat mut tinggalin. Leq dalam jike saq sembahyang berarti ndeq nepol mauq tepahala, tergolong hanya 25 derajat. Mauq tepahala jaq, laguq 25 derajat. Lamun teperhatiang sunah-sunah haiat, terlebih-lebih sunah-sunah ab'ad, leq sunah-sunah leq dalam salat niki mun tegawe, lueq kancen berjamaah, khusyuk leq dalam saq jike berjamaah, taoq saq berjamaah, taoq saq mulie, barulah mendapatkan 27 derajat. Nah, niki jamaah. Ie enten sikapi siq Imam Nawawi. Jari saq kena 25 derajat tetun, saq kena 27 derajat tetun. Mbe contoh, mut tinggalin sunat haiat jamaah. Waktu side takbiratul ihram, Allahu Akbar, angkat ime niki. Berarti ite ndeq tejalani sunah. Aran Allahu Akbar, laguq terus empogongan. Atau ndeq besekep. Nah, ngangkat ime leq takbiratul ihram niki termasuk sunah. Ingat, ini lueq kepalingan leq sunah jike saq sembahyang, lamun tanggitang. Kedue, waktu side ruku, sunah angkat ime. Ini Allahu Akbar. Ah, berarti kurang jari. Nah, niki yang dijelaskan oleh Imam Nawawi. Taoq sunah, sunah dengan angkat ime. Waktu te saq jike sembahyang takbir niki pertama angkat ime waktu side takbiratul ihram. Allahu Akbar. Lamun ucapan kena Allahu Akbar, rukun salat, wajib side bace. Angkat ime niki adalah sunah. Nah, iya, misal tinggal Allahu Akbar. Saq kedue, waktu side eaq ruku. Allahu Akbar, angkat ime. Nah, niki. Terus kedue, sami Allahu liman hamidah. Mbe ie? Menu atau meni? Yang lebih sahih, Allahu Akbar. Rabbana lakal hamdu wa lakal hamdu. Ni endah to keliru side. Dendeq de milu imam kena sami Allahu liman hamidah, side jawab kena Rabbana lakal hamdu. Imam kena sami Allahu liman hamidah, ite kena Rabbana lakal hamdu. Dendeq milu kena sami Allahu liman hamidah. Cukup imam kena sami Allahu liman hamidah. Lamun te berjamaah, ite makmum kena Rabbana lakal hamdu. Araq kanggo nere kena Rabbana walakal hamdu. Mil'us samawati wa mil'ul ardi. Ya unin. Lebih sempurna. Laguq ande engkah kena Rabbana lakal hamdu. Kanggo. Ya unin imam. Nah, apakah waktu saq sujud te angkat ime malik? Ndeq. Bareh saq terakhir te angkat ime, waktu side turas uleq rakaat kedue. Lamun rakaat pertama jok kedue, jaq ndeq sunatang malik angkat ime menu. Nah, ie uleq kepalingan meninggalkan sunnah waktu salat. Nah, ada masih juga sunnah, remehang nu, dosa mauq de. Iya akibat. Ada tegur kan dia, ah, masih sunat. Berarti meremehkan sunnah. Mauq ndeq de mauq 27 derajat. Berarti selae derajat bakal kurang karena banyak sunnah-sunnah dalam sholat kita tinggalkan. Nah, waktu saq selesai tahiyat, tahiyat kedua, terus ojok rakaat ketelu, misalnya ndeq sembahyang maghrib atau sembahyang isya, asar, zohor niki, baru te angkat lima, Allahu Akbar. Niki. Nah, setiap teaq ruku angkat ime, setiap iktidal angkat ime, lamun tesujud jaq ndeq. Nah, niki paran aran sunnah, sunnah hayat, walaupun saq sunnah niki ndeq teperlu sujud sahwi, laguq itu termasuk kesempurnaan dalam ibadah solat. Nah, niki yang dijelaskan oleh Imamun Nawawi. Saq kedue, kelebihan dengan gawe solat secara berjamaah, maghfiratuz zunubi, yakni tampun dose salaq saq wah tegawe. Dari Sayyidina Utsman radhiyallahu anhu annahu qala, sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu. Dari Sayyidina Utsman, beliau telah mendengar baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Man tawadda'a fa asbaghal wudu'a, thumma masya ila salati maktubatin fa sallaha ma'al imami, ghufira lahu dzambuhu." Nun. Besen baginda Rasul, jamaah sekalian, sai-sai berudu, ikan saq berudu nu sempurna caren berudu. Nah, sempurna caren berudu, thumma masya, kemudian lampaq, ila salatil maktubatin, menuju salat fardu, fasallaha ma'al imami, terus sembahyang kance imam, kenen lampaq ulahang masjid atau musalla, lalu lampaq berjamaah, sembahyang secara berjamaah, ghufira lahu dzambuhu, maka Allah telah mengampuni dosa salah. Baru telampaq doang. Oleh lampaq niki oleh begerapakan dosa salah. Tulahang taoq saya sembahyang. Tulahang taoq saya berjamaah. Nah, ya besen baginda Rasul, mu terus salat bersama imam, maka ia telah diampuni dosa dan salahnya. Dari Sayyidina Abbas, dari Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma qala, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Atani lailatan atin min Rabbi faqala li, ya Muhammad, qultu labbaik Rabbi wa sa'daik. Qala, hal tadri bima yakhtasimul mala'ul a'la? Qultu la a'lam. Fawada'a yadahu baina katifai hatta wajadtu bardaha baina fa'ya aw qala fi nahri, fa'alimtu ma fis samawati wa ma fil ardi, aw qala ma bainal masyriqi wal maghrib. Qala ya Muhammad, atadri bima yakhtasimul mala'ul a'la? Qultu na'am. Fi ad-darajat wa kafarat wa naqlil aqdami ilal jama'ati. Al hadis. Nah, niki jaq beliau bercerita baginda Rasul jamaah leq sopoq malem basen Rasulullah. Oh, jari araq sopoq dengan dateng tengah malem atau leq sopoq malem, yakni utusan Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya basen Rasulullah. Laguq lamun utusan menemui Rasulullah, sai jamaah, malaikat Jibril, berarti lamun utusan Allah. Ya basen baginda Rasul, leq sopoq malem dateng dengan utusan Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, mun beketuan ojok aku basen Rasulullah, "Ya Muhammad." Labbaik, langsung terjawab, "Eh Muhammad," unin malaikat Jibril, "Labbaik." Labbaik kenen ya jawaban dengan Arab, lamun tempoh. "Haya, haya. Ya Muhammad," misal, "Labbaik." Ya uninta nontok Rasulullah nontok, "Labbaik. Oh, aku menuhi panggilanmu." Qala, mun beketuan utusan Allah niki, yakni malaikat Jibril. "Hal tadri bima yakhtasimul mala'ul a'la?" Mun ketaon apa pegejun malaikat leq atas? Apa ngiken pada ribut-ributang malaikat saq leq atas no? Ya, ini ketuan Nabi Muhammad. Isi malaikat Jibril. Qultu, aku bejawab ya basen baginda Rasul, "La a'lam." Oh, ndeq ketaon ya Jibril, apa pegejun malaikat leq atas ndeq ketaon. Wa wada'a yadahu baina katafai. Wah seno demen menu jawaban baginda Rasul, jamaah sekalian, langsung Rasulullah tedemak bungkak. Tedemak bungkak, ya basen Rasulullah demen wah poloq lampaq imen malaikat Jibril saq berubah jari manusia niki, ya basen Rasulullah, mun demak ke bungkak. Musim nyet saq demak bungkak sampai dedeng terasa nyet. Dia mekah demak bungkak kenu ya pesan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Terus fa'alimtu ma fis sama wa ma fil ardi. Muya tok ketaon deming kuah tedemak bungkak isi utusan Allah Nuh, mu langsung ketebuka hijab ketaon ke peristiwa langit kanca bumi ya besen. Leq malam senun tebuka apa pegawean malaikat leq atas langsung ketaon. Gara-gara satu demak bungkak ngisi malaikat Jibril. Nah. Terus malik beketuan malaikat Jibril niki, "Atadri bima yakhtasimul malaul a'la?" Ya Muhammad, malik beketuan. Nane mene ketaon apa peribut-ribut malaikat leq atas? Sanyikan ributang nuai Muhammad. Langsung menjawab Rasulullah, "Qultu na'am." Oh, mu ketaon nane jaq. Apan pada peribut malaikat leq atas? Fid darajat wa kaffarat wa naqlil aqdami ilal jama'ati. No. Oh, mu ketaon ye malaikat ike begejuh leq atas nu gara-gara umat kesenu tebing derajat. Pahala, derajat. Ani semeni, ni semeni. Ani ni, yo ni malaikat leq atas. Wa kafarat, oh ni ani, si A lalu, lampaq lalu berjamaah, tapus kesalahan. Ande, ni jauh antau. Lian mun pahala, iya kena uning begejuh malaikat leq atas. Pada selapun catat tentang kelebihan dengan sholat secara berjamaah. Wa naqlil aqdami ilal jamaah nun. Sambung pegejuh si malaikat, lengkak-lengkak seulahang masjid, lalu sholat berjamaah. Lengkak-lengkak samut ulahang musala, sholat berjamaah. Betau dengan sholat berjamaah. Iya mempegejuh si malaikat. Sere jauh oleh telampaq ulahang masjid. Taoq saq berjamaah, sere beli pahala. Iya mempegejuh leq atas, oh nian ninu jauh tau balik. Ni semeni pahala. Nah, ni tampun dosa. Iya besen baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Artin jamaah, intin daripada cerita baginda Rasul bahwa kelebihan-kelebihan dengan saq dateng sholat secara berjamaah. Terus leq sholat-sholat berjamaah niki dua keistimewaan tican. Ya besen Syekh Alawi Al-Maliki Al-Hasani leq dalam kitab niki. Wa minha anna man hafiza alal jama'ati nalal jaizaini. Sai-sai pelihara sholat secara berjamaah, pelihara kenan tetap, jaga waktu, tebing dua perkara, dua keistimewaan, awalan al-itqum minan nar wan najata minha. Pertama, dengan tetap jaga sholat secara berjamaah, yang terpelihara lam era eleq siksa api neraka. Nu saq pertama. Saq kedua, tsaniyan as-salamatu minan nifaq. Nah, saq kedua, eta selamat terjaga eleq sifat-sifat dengan munafik. Nah, niki, lamun tetap sholat secara berjamaah. Terus apa endah? Saq kedua niki termasuk ndeq teragu eleq agaman temesaq. Ndeq tergoda dengan agama-agama yang lain. Tetap mantap keyakinan ojok agama Islam. Terus selanjut, wat taharatul qalbil lillah. Yakni ya syarat sebab ate anget ni kesucian hati kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mbe endah tican tejari dengan taat kepada Allah, tican sedikit demi sedikit jari dengan ikhlas, dait tican cahaya dalam dadat niki menjadi orang-orang yang mukmin, yang selalu terus menerus gawe ruan segala macam perintah Allah. Silaq bae mbe bukti. Setiap senugaq mun tegawe kebagusan niki, mu tao tendeq uat sopoq jelo ndeq tegawe berembe idap. Merasa rugi, merasa araq kekurangan. Contoh dengan saq biasa sholat secara berjamaah, tiba-tiba pineng selama, ndeq bau taek jok masjid, ndeq bau taek jok santren, mesti leq dalam ati angen ndeq mau aran berjamaah, merasa din rugi, padahal dalam keadaan sakit. Atau girang te sholat duha, terus rutin sholat duha. Mu tao tendeq wan sopoq jelo ndeq tegawe. Ma idap nu apa jaga telang idap. Lamun dengan biasa. Nah niki sopoq tanda bahwa nur cahaya yang ada dalam dada perasaan niki telah bersinar gara-gara kebagusan, ketaatan samun tegawe jamaah. Jadi dendeq belo-belo lalo, toto lalo, leq tepete contoh, cukup contoh leq ite sendiri setiap tegawe kebagusan. Girang side puasa sunnah Senin Kemis. Tao-tao araq masalah atau araq uzur, ndeq tegawe puasa leq jelo Senin, mesti ndeq tenang. Ada yang hilang. Kembe, merasa rugi. Padahal itu sebatas sunnah, araq sejelo ndeq gawe. Itulah buktinya bahwa tiang pelungguh sami sudah diberikan kenikmatan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala leq dalam pegawean niki. Dari Sayyidina Anas ibnu Malik radhiyallahu anhu qala, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Man shalla lillahi arba'ina yauman fi jama'ati yudriku takbirat, yudriku at-takbiratal ula kutiba lahu bara'atani, bara'atum minan nar wa bara'atum minan nifaq." Nun, iye kelebihan. Basen Baginda Rasul, sai-sai sembahyang 40 jelo, sembahyang secara berjamaah. Ndeq uah ketinggalan 40 jelo secara berjamaah. Dait leq 40 jelo nen seno gawe salat secara berjamaah, ndeq uah ketinggalan takbiratul ihram bersama imam. Arti ndeq uah masbuk, ndeq uah telat, mun jaga selama 40 jelo. Pokok lamun takbir imam, Allahu Akbar. Dia wanda bersap di muri, Allahu Akbar. Selama 40 jelo berturut-turut, manik Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kutiba lahu bara'atani, tercatat dua bara'ah, dua pencegahan, dua napi aran? Jadi dua penghalang. Mbe ye bara'atum minan nar. Pertama, ia tercegah oleh api neraka, wa bara'atum minan nifaq. Saq kedue, ente tercegah dari sifat-sifat dengan munafik. No. Ye batik. Lamun tetetu, nah, ye jari ujian jamaah. Lamun temele berubah jari dengan baju, side coba sembahyang secara berjamaah 40 jelo berturut-turut. Insya Allah, lamun telulus leq 40 jelo secara berturut-turut, ndeq tuah terlambat, ndeq tuah masbuk, tetep te milu takbiratul ihram bersama imam. Insya Allah, berarti untuk jelo-jelo berikut jaq ndeq berat. Terbiasa, ndeq tini kepangkaran, ndeq tini telat. Silaq bede coba. Kecuali ada uzur. Beda uzur mungkin pinang selama atau araq kesibukan yang tidak bisa, ndeq bau siatin, ndeq tao berjamaah leq taoq seno, leq taoq lain taoq. Nah, niki. Nah, lamun mele berubah jari dengan pecu. Nah, nggih. Leq dalam hadis lain endah terjelasan. Nah, wa jaa aidan an Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu anin Nabi sallallahu alaihi wasallam annahu kana yaqulu, nah, Sayyidina Umar ibn Khattab meriwayatkan bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda, "Man shalla fi masjidin jama'atan." Ingat. Ini jauh khusus leq masjid taoq. "Man shalla fi masjidin jama'atan arba'ina lailatan la tafutuhur rak'atul ula min salatil isya'i kataballahu lahu biha itqum minan nar." Nah, lamun hadis niki terjelasang, sai-sai sembahyang tu leq masjid. Masjid niki. Sembahyang leq masjid secara berjamaah 40 malem. Niki 40 malem. Arba'ina lailatan, 40 malem. La tafutuhu rak'atul ula, ndeq nuah masbuk. Ndeq nuah luput oleh takbiratul ihram bersama imam. Arti ndeq nuah telat, tetep wah 40 malem dari salat Isya. Berjamaah salat Isya niki mengke malem. Berjamaah salat Isya 40 malem berturut-turut ndeq nuah telat, kataballahu lahu biha itqum minan nar. Allah wah catet, malaikat telah mencatat bahwa ia termasuk dengan-dengan saq, ya, terbebasang leq api neraka. Nah, niki. Itu kelebihan. Silaq. أحمد يا حبيبي.